Jenda man bandu kam anak kami, sangap kam ngiani rumah si mbaru, sehat-sehat kam ras kempu. Enda ngenca banci si kataken kami bas paksa enda, bujur. Jenda si kutujuken lebe man Ayu. Arsi. Aji. Aku kunen bapak ndai megogote ku pas. Adi kunen, ia cukup tabah. Maka adi tek kaina, gelah kami, sanak kami, begiken cakap. Nen kedai-kedaita si reh. Ai jadi utang. Ula pagi lit kedai-kedai reh. Tah tenah kai bage la kena je hadir. Ai aku nembeh. Sekarang harus hadir. Ai pindonku. Sada, ai maka ula sakit-sakit kai pe nina kerina, rejeki kerina, ku jenda kerina. Aku kuidah bapa ndai, kai pe la lit nina. Pas. Adi bapa ndai, kukira adi jenda, aku cakap sebenar e, sukun. Katawari pe kami ras kede hari-hari. Maka madi masalah kaina kerina, leben nanami ni kurusu. Leben ku nanami. Cuma ngenen ia pe aku salut. Peraturan rumah kene pe dat kuga hulina ukurna ngenen kena. Anak kami. Maka Ji, ini kau yang paling tua sini. Harus kalian bimbing adik kalian yang dua. Jangan berantem jadi pikiran kami orang tua. Sehat-sehat, cuman itu yang kuminta. Aku kalau udah ngomong gitu, betul jalankan. Kalau enggak, setok nanti ku nampak aku bicara nanti sakit hati kau. Kan ya? Tanyalah mertuamu macam mana sifatku. Kan udah kan? Ya, bujur ya. Syukur kita kembalikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, atas segala nikmat yang telah diberikan-Nya kepada kita semua, baik nikmat kesehatan, nikmat keselamatan, nikmat keringanan langkah dan kelapangan waktu, sehingga kita dapat hadir di tempat ini dalam rangka memasuki rumah baru ataupun mengket rumah si mbaru. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, rikut ras puang kalimbubu kami. Bage pe si nihamati kami senina ras sembuyak kami, ras si nikelengi kami, kam anak beru ras anak beru menteri kami. Kata enda kutujuken man kela kami Aji ras anak kami Ayu. Aji, senang rasanya hati kami orang tuandu, kam sudah bisa membangun rumah yang baru. Intinya, doa kami kepada kalian, sehat kalian, begitu juga cucu-cucu kami, sampai sekolahnya nanti. Harapan kami, jadikanlah rumah yang baru ini surga untuk kalian. Nah, jadi kalau surga di akhirat itu nanti. Nah, jadi surga yang ada di dunia ini, rumah kalian inilah jadi surga kalian. Harapan kami, kalau tadi semua udah membilangkan selamat atas kalian memasuki rumah yang baru, intinya kami juga kalimbubu si ngosei, kami juga mengucapkan selamat kepada kalian atas memasuki rumah yang baru ini. Harapan kami orang tuandu, kalaupun kalian tidak bisa membahagiakan kami, paling tidak jangan nambahi pikiran kami. Nah, itulah orang tuandu. Nah, intinya ya, baik-baiklah kalian berumah tangga. Ya. Nah, baik-baik kalian berumah tangga, jaga cucu-cucu kami. Ibarat kata pantunnya, Tanjung Katung airnya keruh, tempat nak dara mencuci kaki. Suami istri jangan begaduh, kalau begaduh jauh rezeki. Nah, itu camkan sama kalian. Makanya, ya, kami mamandu, begitu juga Ayu, bapak tuandu, ini belas-belasku ini ya belas-belas bulangndu juga yang dari Pasar Dua, ya. Nah, jadi makanya, ya, harapan kami sehat kalian, murah rezeki kalian, itulah doa kami sama kalian. Begitu juga semua kepada anak beru dan anak beru kami, anak beru menteri kami, toto kami, sehat kena kerina, panjang umur kena, murah rezeki kena. Kataku enda kata tambahen, apai kita si nambahisa. Ya. Kibas kita si ngosai. Ya. Jenda man bandu kaka, bage pe turangku kami. Selamat kam ka, turangku kami. Ja bebere kami enggo banci, enggo terbansa rumahna inganndu, reh tedeh ate nandangi kemputa bage ia. Jenari man bandu bebere kami, anak kami, mungkin kami la tandaindu, tandaindu kin gelah. Sentabi lebe kami ja, mamandu pe la ikut, kurang kak nasehatna bapa. Gah ia, makana la ia reh, enda pe turangndu la kabo ikut silihndu, enda kam enggo min ndai pe perdalan kami e tempa-tempa nungkun-nungkun ndai ukurndu pe, agia bage kin situasina maka dora. Jenari ning kami, nak kami, bagi nina si arah lebe ndai, ya, meriah dungu malem nge tu ateta enggo terbandu rumahndu si mbaru enda. I bas enggo terbandu rumahndu si mbaru e, ningen kami, ya, ingan pulunglah pagi, nakku, la kari sempat bagi kata si arah lebe ndai, ade kam lawah-lawahen. Pangen rabu-abu nina ndai. Kami mengena ka nggak akap kami bahasana si ndai. Lang de kam adi rabu-abu e, adi akulah ningku pribadi, adi rabu-abu kencang jabu e kudapet. Nembeh kal ateku teriagindu e, kundul pe la kueteh ja tempa bega. Tapi kepeken bas wari si sendah, pangen ka rabu-abu sang lawa-lawahen. Pegejapkenndu kerna si e. Labo atena ade kam ngerah rabu-abu rumahndu, labo. Adi lawa-lawan berarti rusur tadingkenndu. Bage nge enda maksudna. Adi rabu-abu berarti ingan ertemu e je bage. Ingan ertemu e rumahndu e. Jadi ingan keriahen, kebanggaan man bandu. Jadi ningen kami selamat kami bas menteki rumahndu si mbaru enda. Sehat kam kerina raduken kempu. Enda ningen kami, bujur. Ndi man bandu si maba acara. Man kam bebere kami ndapat ras anak kami, selamat ning kami man bandu, enggo kam banci pejabuken kempu kami i bas wari si sendah. Mengket rumah, bas wari si sendah. Enda, mamandu pe enggo metua, enggo melala salahna ngerana. E maka man kam, kempu kami, Aji ras Ayu, selamat ning kami man bandu kempu, enggo banci kam erbahan rumah si mbaru dah kami pe seh jilena. Kam nguda denga enggo banci ibereken Dibata gegeh man bandu guna maceki rumah si mbaru enda. Enda pe sikataken bujur man Dibata. E maka ning kami man bandu, bage kata si ngerana ndai kerina arah lebe, kerina pada umumna si reh enda ngataken meriah ukurna, i bas wari si sendah kam enggo banci manteki rumah si mbaru. E maka kami pe, ni bulangndu Sembahe nari pe reh, aku pe i Padang Bulan nari reh. Jadi enda pe bas keriahen ukur kami. Reh me enda bapandu ras si Aji reh ku rumah, ngatakenca. Ai maka kami pe meriah kal ukur kami ndahi dahinndu bas wari sendah enda, kami pertoto gelah sehat-sehat kam duana, kempu kami ka pe, banci pagi sekolah, bereken Dibata hari depan si mehuli man bana. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Pelebe-lebe man kam anak beru kami Kembaren. Adi Tatap kami kalimbubundu Barus mergana, kerina kami puang kalimbubundu enda. Adi si kubeteh lah dah, na Morambe enda, Kecamatan Morambe lah lebe ningen. Kam denga ngidah kami, telu bebere kami, teluna mbaru rumah iperjekna teluna. Luar biasa. Luar biasa kami sekalimbubundu Barus mergana. Telu bebere kami, sekaligus teluna pajek rumah mbaru. Jadi karena si enda, salut kami man bandu kam, anak beru kami Kembaren mergana, dan si iarahkenndu bebere kami kerna karena si mehuli, banci iarahkenndu bebere kami kerna mbangun rumah si mbaru. Jadi karena si enda kami salut man bandu kam anak beru kami, bage pe bebere kami, man si Ayu, Aji. Jadi, Aji, Ayu, kena enggo pajek rumah kena, adi tatap mama kan, luar biasa agak megah sedikit lah. Jadi selama ini mama pun juga pernah juga kita tinggal di Tanjung Berawa ya, sama ya. Jadi di saat kita tinggal di Tanjung Berawa, mama juga saat itu ya sedikit prihatin lihat Ayu sama si Aji untuk mencari rezeki ya. Jadi mama lihat Ayu sama si Aji keliling, keliling di Deli Serdang ini, di mana pun tinggal ya. Jadi sekarang ini udah kenop duduk di Desa Batu Gemuk, udah buat rumah baru. Jadi adi bengkila marenda, dareh kami si maren, dareh Barus mergana, Kembaren, bengkila. Adi tatapna enggo pajek rumah ban bebere kami. Bas pusung dabuh anak beru kami Kembaren. Karena si enda meriah ukur kami Barus mergana. Enggo pajek rumah. Telu idah kami pajek rumah. Ya, bas si enda kami kalimbubundu meriah ukur kami. Adi geluh denga min bengkila ndai ateku. Enggo meriah kal ukurna. Enggo pajek rumah bebere kami. Bas ingan dabuh pusung anak beru kami Kembaren mergana. Karena si enda bebere kami, rawatndulah. Kai si enggo amanahken bapakndu, kai si enggo bereken bapakndu, ijagandu, irawatndu. Ula bandu kari sontar kerina bebere kami teluna. Karena si enda kerina titipen la lit kekal bas kita. Jadi, bere kami sehat kam bas ngingani rumah si mbaru. Doa mama, doa kalimbubundu kami Barus mergana kerina. Mudah-mudahan ke depanna banci iteruskenndu kai pagi iamanahken bapakndu man bandu, bage pe mamakndu. Ula pagi bandu bebere mamana, kai si enggo tadingken bapandu, bulangndu marenda, ijagandu, irawatndu, ma enggo bebere mamana. Oh ya. Jadi, kataku enda kata tambahen, lit denga si nambahisa man bandu kam anak beru kami. I ja ndai kam kerina langa isalami kami, sekali kita salam-salaman ya. Jadi, i bas piga-piga wari si lewat, kempu kami Ayu sekeluarga, enda reh ia ku Barjulung mbaken surat. Mungkin sanga si ndai man bandu kam bebere kami Darwin, nterem sanga si ndai situsi kami. Jadi, mungkin erkite-kiteken halang dah kam adi kami gugung, seh sibukna rehin. Kadang-kadang dah kam enda man utipen, man pesen bage je. Kami ngenca dua reh ras mamindu Darwin. Jadi man bandu Ayu, kami cuman dua ras itingndu ya, ula sangkut ukurndu mungkin kesibuken. Lang ndai dah kam ndekah nge ndai kami maka melaun pe kami seh. Erkite-kiteken mama tuandu la jenda, lit agindu si nguda, e menerusken kami nda masuk kelas 1 SD denga nge ia. Jadi biasana dah kam lampas nge kami seh jenda ditenahkenlah ku Batu Gumuk enda. Aku ditenahken kencang ku Batu Gumuk enda meriah kal ukurku. Jadi man bandu kam Ayu, si ngiani rumah si mbaru. Kami nini bulangndu, kami ras itingndu ertoto man bandu, sekelahna kam selamat-selamat ngiani rumah si mbaru. Enda. Jadi ndai pe tersinget ndai kerina kade-kade bahwa kam tetap sekenda ersada lalap jabundu. Ula bagi si enggo e, kempu si dilaki tading joh, kam tading jenda. Jadi banci, ya usahaken kai jenda ban usaha ntah kai pe gia banci gelah dat nakan kita jenda. Jadi man bandu kam bebere kami Darwin ras anak kami. Tahun Lebaran tahun si mbarenda me tersinget aku i bas teruh kai kayu si enda sanga kita kundul-kundul. Jadi sekalenda enggo sanga pe enggo ka kita pulung rumah enda i bas adi raya. Enda pe kami dah kam kalimbubundu, malem kal ate kami. Seh toto kami kepe kenandangi kam. Janah rumah si telu enda, emkapken Ayu Aroho, si renda Seri, renda Karin. Ja kam ndai Karin? Oh, Karin. Ja kam ndai Pahmi? Oh, Pahmi, mari, kai ndu ndai mari, kataken bangku, kai ndu ndai. Kai ndu ndai mari. Bagenda man bandu kam Karin, arah rumah kakakndu, enda pe rumah kakakndu mo ge, enda pe rumahndu. Reh nina ndai kade-kadeta, adi enggo ban bapak kena i rumah kena, ula pagi mesui atena nina. Bagenda, memagen lit di ku bagi-bagi nina kade-kadeta. Jadi, segelah ula pagi dah kam ndele ate mamakndu, bapakndu, tersinget ni Pahmi. Kai ndu ndai me, bage ndu ndai me. Anak bangku Karin, lah nggo tehndu. Emang bage dage, ma cocok na kataku e. Lah keleng pagi atena bapakndu e ras mamakndu e, gia pagi dah kam umpamana dah kam mesui atena, la kal erbanca atena mesui, kelana, beberena. Lit je beberena, makana, ya aku bicara bage Pahmi dah kam ras bibikndu e seh kerandalna naning kami ku Gugung pe. Bicara dah kam kataken aku si kena nde bangku, lit denga dah kam senina aku. Piga nari ndai me dua. Aye, anu, maka bage em Karin, ukurken e anjar-anjar mage. Kami pe puang kalimbubundu meriah kal ukur kami e. Jadi lah nggo tehndu ngukurkenca ya Karin ya. Wek ulang dengan. Sekali nari, kami ertoto man bandu, segelahna kam sehat-sehat ngiani rumah si mbaru, ras kerina anak-anakndu. Ai, adi aku enggo ente me anakna, ras ente kerina. Sehat-sehat kam, segelahna arah alu bage, kami pe banci kerina kalimbubundu, puang kalimbubundu, dahindu sada persada, arah kesehatenndu ras jumpa rejeki kam. Enda me sitik toto kami, ya mungkin i bas pendungina kari lit bawa kami enda sada kain panjang, luah kami kain panjang, segelahna panjang perjabundulah ning kami sekali nari, perjabundulah sehat-sehat kam ngiani rumah si mbaru enda. Jadi mungkin kami enda nterem kami jenda pajek cinder emkapken erkiteken si erkimbang, puang kalimbubu erkiteken si kimbang, pegancih-gancih kami erbelas. Si kutujuken lebe man silih kami ras turang kami, selamat man bebere kami memasuki rumah si mbaru. Sehat-sehat kam silih, bage pe turang kami, guna ngekep bebere kami, baik si dilaki, baik si diberu. Selamat ya bebere, bas kam masuki rumah baru, bandu pagi perkumpulen rumah si nterem. Ula rubat-rubat, bagem bas mama nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wasahbihi ajmain. Pertama-tama dan paling utama, marilah kita ucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai siang ini kita masih diberi nikmat, nikmat kesehatan, dan juga nikmat rezeki, dan juga keringanan langkah sehingga kita dapat berkumpul di rumah ahli bait yang berbahagia ini. Kami hanya bisa menyampaikan sepatah dua kata kepada kempu kami Ayu, Selamat memasuki rumah yang baru. Semoga kiranya rumah tangga kalian mendapatkan berkah dan juga selalu diberi rezeki, kesehatan. Iya, amin. Dan juga kepada kempu kami, Aji, selalu menjadi suami yang bisa menjadi panutan kepada keluarga, terlebih kamu anak yang paling besar. Jadilah contoh. Jangan bikin malu keluarga. Keberhasilanmu membawa, membanggakan seluruh keluarga besar mertuamu, ya, baik kepada mama mertua, ya. Jadilah pemimpin yang bisa menjadi iman bagi keluarga. Hanya itu saja. Kepada anak kami Darwin dan juga Wati, selalu bimbing keluarga anak kita, ya, Nak, ya. Sehat-sehat kita semua. Hanya itu saja sepatah dua kata dari kami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gia kempu kami enda si masuk rumah baru, eteh kami nge enda pengekepndu nge kerina, bage ka pe man kempu kami si Ayu, ya, selamat aku ya. Kalau cakap kami orang tua dulu, pintu rumah kalian di luar buat kuncinya, jangan dari dalam. Ya, itu ajanya cuman. Kalau bulang-bulang yang ngomong, tidak akan banyak yang bisa kami sampaikan. Selamat kalian menempati rumah yang baru. Sehat-sehat kalian. Hanya itu yang kita harapkan. Hanya itu yang kita doakan kepada Tuhan. Kempu pe sehat-sehat ngenca. Kerina. Em ngenca, bujur. Mangkon aku, Yu. Jadi enggo mbue si erbelas. Kami pe enggo bulang-bulang enda. Dati jahit enda kami enggo tua, berarti enggo bulang-bulang. Enggo begi kami ndai kerina percakapen. Lit udar ban kuncina nina, payo nge kerina. Saja ngenca ningen kami, malem ate kami, terlebih man kam bebere kami, kerna kempu kami enggo terbanca rumah. Terlebih kita tading betugup enda, wajah baru sidah kami, adi mentas kita suah nari ku bas kuta Batu Gemuk, ih, rumah ise nge enda pe rupana ateta. Wajah baru si idah adi kita ku kuta Batu Gemuk. Em jadi contoh pe man banta kerinana, makana i ja kerna rumah si mbaru enda banci ergiah-giah kita kerina i kuta enda. Jadi enda ningen kami terlebih man kam bebere kami Darwin, ras anak kami Nande Ayu, ya, sehat-sehat kam ya. Nakku ras bebere, bagi ka pe terlebih kempu kami si telu, ras pe enem kam ko kerina. Amin lagi apa i langa deba je mana ge Aji, enda serkenda kam si radat, tudung kam, kam idah kami. Jadi tentu dalam hal ini terlebih Aji, kurasa bahasa Indonesia yang pas sama kam ya kan, kelengi jabundu. Terutama ya seperti yang dikatakan tadi, sudah masuki rumah baru, artinya tetap dipertahankan dan ditingkatkan. Terutama ya sini tempat tinggal kam, walaupun kam tugas di luar nanti, ya tentu jangan kam tinggalkan rumah ini. Lawah-lawahen nina, saja abu nina ndai. Payo kurasa itu, pas kurasa itu. Karena kalau sini kam terus-terusan, semua keluarga datang kemari, tentu meninggalkan abu. Tapi kalau lawah-lawah katanya tadi, sarang laba-laba di rumah semua, berarti tidak boleh dia datangi. Itu saja sedikit. Saya rasa ini cuma yang bisa kami sampaikan. Semoga tetap kam diberkati Tuhan seluruhnya, terlebih kam bebere kami, Darwin ras Mama Ayu. Bujur ras mejuah-juah. Ya, Samura. Jadi enda pe ngataken bujur kita man Dibata. Enda kutujuken lebe man kempu kami duana. Man bandu kempu kami, enda enggo bandu rumah-rumah si mbaru nakku, seri ka kal kerina baruna teluna. E maka i bas mbaru rumah si telu enda, bagelah pagi perukurenndu lalap teluna nakku. Seri pagi atendu kelengna teluna ngenen nande ras bapa. Kelengi pagi tetap nande ras bapa, enggo pe pagi ia metua, ntah pe ia sakit-sakit. Baik sehat sakit ia tetap kelengi kena pagi duana kena kelengisa, nakku. Terlebih-lebih kam anak sintua, nakku. Jadi adi anak sintua e, mesui janah mesera. Engkai maka bage ningku, kena sebagai contoh. Ia adi kakak pe bagah nge lalap erjengil ate si agi, ikut-ikuten. Tapi adi mejile bagenda bandu, ngikut ka nge agi, nakku. Sadalah pagi tetap arihndu teluna, engkelengi nande ras bapa. Persada arih ras nande e ras bapa e, nakku. Bage pe ngenen bibindu ras bengkilandu. Kelengi, pekepar. Bage kin maka enggo mejile, me enggo, nakku? Ola kerkelengindu jenda mamak, bapa ras bengkila jodoh lanai ka tungkirndu. La banci bage, nakku, seri pengenen. Me enggo? Sehat kena. Ertambah-tambah rejekindu, lancar usahandu, tah kai pe kari usahandu, nakku. Alu bage pepagi, ertenah kade-kadeta pekepar, sangkep nggeluhta, banci serser dahi kena duana. Adi seh pagi bandu tenah, la kena banci sekalak berkat, duana kena berkat. Gelah malem ate sangkep nggeluhta, nakku. Kam, kempu pe kerina, seh pagi sura-surana, seh ka sekolahna. Gelah malem ate nini e reh bolang e natap-natap, nakku. Sab e nari ngerudang-ngerudang kegeluhen. Me enggo, nakku? Man bandu, bebere kami duana, Tarigan mergana ras beru Kembaren. Kam pe sehat-sehat, kepkep kerina permenndu ras anakndu seh ku kempu. Ulih-ulihi pagi kalimbubu e ku jenda, nakku. Me enggo? Man bandu bebere kami ras anak kami. Sangap kam, nakku, enggo banci telu sekali tedis, seri banna kerina, em pagi seri banna kekelengen nandangi kam, nakku. Baik sehat, baik susah, tetap kam kelengina. Dak canggo kekelengen arah kam la banci lupakenna, nakku. Me enggo, nakku, panjang umurndu gelah ngasup kam pagi lalap, ngepkep si kempu anak kela da, nakku. Aku pe la nggedang ngerana, cibarem, bujur. Jenda kutujuken lebe man bandu kam bebere kami si dua. Bangga kami bebere. I ja bas kempu si telu, la lit bandu dubana bebere mamana. E maka sehat kam jenari ku lebe duana, pula kam semagin-magin bapa. Amin. Ue. E maka man bandu kam kempu kerina si telu. I ja pe nge kap orang tua enda nandangi kena si telu kempu. Bali e kap kelengna kena si telu e kerina. Ula pagi i ja bas la lit kesusahen orang tua ndai. Sada pe kena la kelengi orang tua kena e. Ai la terterima kami, kami bulangndu, me enggo kempu. Ha, ai kerina ras mamandu ras mamindu kena la senang e. Sebab ia bapandu e nanendu e, ia uga pe ketahankenna mai. Persadana kena je kerina, gelah ersada anakku e kerina atena. Ula kena si rubat-rubat. Enca pesan bulang pagi sada. Enggo pagi metua kari mamandu ras bapandu e, ula pagi la lit inganna man kena. Enca pemindangku me enggo, nakku. Kena pe sehat-sehat nge ni rumah si mbaru. Ia. Murah rezeki kena, ula kena semagin-magin. Cahir perjabun kena, me enggo mai. Bujur, mejuah-juah kita kerina, dinaku. Ai kami, anak berundu, kami beberendu, tapi kempundu, labo mbeluh enda ngulihken ngaruhndu sada persada, hanya kami ertoto man Dibata, gelah sehat-sehat kam kerinana kalimbubu kami ras kita kerinana pe sehat, ndeher kerina rejekindu kam kalimbubu kami kerinana. Kerinana kam Barus mergana, Kembaren mergana, bage ka pe Barus mergana ka sekali nari, ras Kembaren mergana ka sekali nari. Bujur kataken kami, kai ndai nari si belaskenndu nandangi kempundu tah pe beberendu ningku sekali, ai enda siarapken gelahken ipergunakenna ras ibegikenna, gelah sesuai ras totondu kam kalimbubu kami, seh kerina sura-sura kempundu Tarigan Tua mergana bage pe beru Kembaren. Enda kata pengataken bujur bas kami Tarigan Tua mergana. Bujur. Ia, ena man bandu kam impal kami, Ayu ras Aji. Ku sampingna kam arah manguda, arah oh. Ia. Ia. Ya, lanjut. Rikutlah luah pribadi. Ya, terus kam kerina, Trans Singalo, kerna kalimbubu si erkimbang. Ya. Ia, mis kam ku kawes ras ku kemuhen. Ia, tatap ke depan, gelah ola kari la idah. Kau? Ia. Tengok. Hah? Iya, itu nanti diperembahkannya. Digendong, digendongkannya nanti. Iya. Ah, begitulah dia. Oke. Dia suruh yang masang. Ia, lit denga bas kam si erkimbang, subuk kam kerna si perdemui pe. Si perdemui. Tahan, tahan, tahan. Ia. Ia, si erkimbang ndai, adi lit denga luahndu, adi enggo babandu, lanai erbandu mulih. Ia, cakap nge renan labo pangan nina mami. Enggo? La kam poto mami, lang. Ia, dipoto kari kam salamen. Telu. Ia. Geser kam minter mami, adi nggo dung poto. Ia. Enda. Ya, siap-siap kam kalimbubu si ngosei. Kalimbubu si ngosei. Iya. Jenari ersikap-sikap kam kalimbubu si majek dalikan. Adi lit kam denga je. Tangkap arah pudi, tangkap. Tangkap kena arah pudi, cek tamaken ku baran e. Jadi la makan waktu. Iya. Kau, poto kam minter manguda. Iya. Lanai lit si kerna si ngosei, si majek dalikan. Enggo? Gua nina tua. Enggo? Iya. Ai kuakap seh kam ku puang. Si narsarken lambe, si narsarken lambe, lit denga je tua. La tena ngedesken luah. Apai? Enggo? Enggo? Ia, seh kam ku puang. Erkondangken kerna si enggo erkimbang lebe, Barus mergana. Ia, apai pe kal la ndubah ia. Ia, adi enggo mis kam surut. Ndekahsa kam ke arah pudi terjadi kari penampaken. Oh, hei. Ia, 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 ia. Ya. Geser ka kam. Terus. Masuk, adi lit denga. Adi luah time kami nge, apalagi sen. Ya enggak, ya enggak? Weh, timai lebe, timai lebe. Kalimbubu la keri gambar gurung kerina. Iya, masuk. Samping kam minter, gelah foto. Iya. Go. Ya, lanjut, lanjut. Amplop sada. Kirim kiri, kirim. Oh, kak di matelang itu, nah. Oh, matelang. Iya. Masuk. Enda kin panjang ikur amplopna tah gua ini. Ya. Labo nembeh. Masuk. Lit denga. Ola kam lebe sikundul-kundul kalimbubu kami seh ku puang. Sikapken kampil. Kampil, kampil. Ja kam anak beru Tarigan. Pesikapndu kampil kami. Kerina sukut. Subuk biak senina sepemeren separibanen sepengalon sepengalon tukur. Rikut ras sendalanen. Ya, ya. Foto, foto. Ula kam jehi lo keri kap kelakai umang. Gendek. Oi, mentas ka ia. Ya, ya, ya. Masuk. Sekali kerina sukut sepemeren separibanen sepengalon, ngendesken luah. Sada pe la sikundul-kundul. Pinter kita sekali ersumekah nalami kalimbubu. Terus. Nen amplopna, lit, langa. Biarin aja dulu sampai 10 dia, nanti sekali buka. Biar mekapal nanti kinitekenmu. Tatap ke depan. Ya, oke. Lanjut. Oh, buka. Panas. Masuk. Ini dia peran dan pagit. Oke, sudah. Ya. Oh, gendek kayak sih. Ya, lit denga, terus. Masuk. Lanjut. Lihat ke depan, lihat ke depan. Ya, enggo. Geser, adi enggo. Geser, geser. Lanjut, lanjut, Yon, lanjut. Ya, yo, ya, oke. Ya, pakai sarung. Ersampan darat-daraten. Ya, lanjut, lit denga. Tamaken, tamaken, tamaken. Mis dibantuken ia. Are indah sebelah kalak e. Ya. Ya. Tahan, tahan. Dongkel denga ka beru Biring Haraha. Mis potong. Iya, terus. Lit denga. Adi enggo baba, ula nari baba mulih. Adi foto e, sitik ngenca filmna e, lampuna ngenca lit ah lampuna. Cecek, cecek, cecek nina, ma lit filmna, keri kok e. Lit denga. Ia. Tapi adi lit amplopna, banci kang tambahi filmna. Ia, enggo. Foto lebe nandai. Ia, potong bebek angsa. Oke. Masuk yang baru. Nen amplopna, Fahmi. La lit. Lemas. Ya, ai dung salamin wis kam ku samping. Adi foto tendu lang. Foto ya, foto. Ya. Terus. Ula ban ngadi-ngadi, ula ban ngadi-ngadi. Bagi lo taniah ban ia. Gelah maler lalap. Ia, beru kebiaren kerina e. Sada pe hitung dua. Kembar. Ntah, ntah. Aku lit luahku le. Ia, kena sajam. Ya, aku labo. Ya, ya, lanjut, lanjut, lanjut. Telu. Ja kam ndai, Karin. Karin. Somehere. Oe, loka ras kena. Oe. Ja kam ndai, Karin. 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 Ya, lit denga. Mis kena ku samping ndai, ku samping, adi foto. Telu. Ya, enggo. Kurang dekah-dekah kakena. Oh, enda mengucap ini na beras tu. Nggerak. Enda Singosari kepeken enda. Oe. Terus. Ia. Lit denga. Lanai lit. La ia je. Ia, Karin, mari. Mari, mari. Nih, bereken. Ya udah, nanti mergahnya es kita itu, tenang kam. Kasihlah. Oe. Doakan semoga aku cepat dapat jodoh. Gua nindu e. Udah. Dalam hati. Iya. Nih, sekali nari. Sana. Ula kena ndehersa, ula ndehersa. Geser. Udah, foto, foto. Ise kak gonggi ras engkau? Ya, lit denga, lit. Lanjut. Masuk. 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 Iya. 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 Dalam bagian kalimbubu kami, puang kami. Ja kam ninggu dung kam ersudahken kata pedah ajar nandangi kami. Maka sekalenda ersumekah kami ku tengah jabundu. Sanga mejuah-juah kal kam kerina kalimbubu ras puang. Sada pe la si bangger-bangger, kami pe la magin-magin. pagi adi enggo mejuah-juah. Ula sikundul-kundul lalaken gerabang kalimbubu. Ya. Sada pe la sikundul-kundul, alaken pak kalimbubu. Bila perlu bulan depan. Oh, kurang tengah. Kurang tengah lagi, kurang sada, kurang sada, kurang sada. Ya. Ya. Maju terus. Asak kurang depan, asak kurang depan. Gelah sisip di belakang, kurang depan, kurang depan. Kurang depan, ya. Ya. Maju. Ya. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari megi. E maka buah ko page, buah ko page. E maka buah ko page, buah ko page. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari megi. Maka buah ko page, buah ko page. Maka buah ko page, buah ko page. Tuhu nge nindu bage, payo nge nindu nande, maka meriah rejujung, meriah nimpa kules. Ya, terus. Si lanai siatna surut pakenda. Ya, terus. Ya. Malem atendu kalimbubu kami, puang kami. Malem ate kami anak berundu Tarigan mergana. Maka bas kerna kemalemen atendu e, Dibata pagi sumekah nandangi kam ras si ersemulih. Maka malem pe ateta arah malem, tambah-tambah ateta malem. Ya, terusken, denga, terusken. Ya. Tahanken. ngadi landek. Katakenca ngadi rukur pitet rukur bulut. Sai mara kari ku rumah tendi, sai kari utang, gancih kari ido. Ia maka man bandu kam si erjabaten kami, angkat sitik, je kari dabuhken gerau gedangndu. Wah, asak denga. Asak sekali nari, erkibat. Sekali nari. Asak dege dia. Asak kalimbubu ah. Masuk arah kam ras perang. Dahi bapandu ah. Bage ia. Ya, bagian anak negeri dahi. Ya, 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 ya. Dahi bapa, dahi bapa. La ndeke, la ndeke, la ndeke, la ndeke. La ndeke terus. Ya, ya, ya. Sampai. Ya, ya. Ya. La ndeke bapa kene. Lah malem atena. Terus. Iya, ndai. Mis kamu dan. Iya, sehken ku puang. Wah, kau. Laka, iya. Iya. Bulang Barusulu nari, gua nindu? Langa. Oke, angkat sekali nari. Iya. Iya, sudah, iya, iya, iya. Dahi kena terus kena. Iya, iya, iya. Sampai tau. Pedih saja, dah, dahi kujo. Mejuah-juah kita kerina. Hamburken sekali nari beras sudah ya. Horas, mejuah-juah. Dage bage kalimbubu kami. Adi guna las wari e pas kal pajakna matawari. Maka beletekku pe enggo begi si mbelehe. I ja kari ngadina buka gendang. Jai ngadi landek, ngadi rukur pitet. Si erjabaten kami, dabuh buku gendangndu. Siap, siap. Dabuh, kundul kam ringandu sekalak-sekalak.